sõnelavajal kõigepealt natukene räägin paremast käest, et siin on see sõrmestus võib olla nii ja naasugune, aga alguses on teil vaja neid viite nooti. B-osas. Siin on erinevaid variante, aga proovige leida selline sõrmestus, kus te ei pea nagu väga sõrmi üle üksteise tõmbama. Näiteks niimoodi. Ja nüüd see käik. Ja see osa. Saatega. Kõige lihtsam saade on kvint saade ja raskem variantides saatest on siis vasakus käes nii saate korda mängida sellisel kujul. Põhimõte on see, et see akord jagatakse mängides laies seades. Et see on kitsas seade ja nüüd see keskmine hääl läheb nagu oktav kõrgemale. Ja tehniliselt, noh, sõltub kui suur kellegi käsi on, võib näiteks panna nimetis sõrme siia nagu tsentrisse selle keskmise noodi peale. Et see annab nagu üks väikse kindlustunde, et ei ole nii, et hüppad nagu käega nii palju, vaid